Sæl verði. Ég heiti Ólafur Jónsson. Ég togaraskistjóri. Við kölluðum mig Óla Ufsa. Mér langar að tala aðeins kvótakerfi núna þegar að græðgin algjörlega að keyra þverbak í kvótahirðinni og spár, mínar vestu spár þetta kerfi að rætast. Ég byrjaði mína dóramennsku fyrir kótan, vann í sóknarmarkinu, svo kallaða, sem var byggt upp í samvinnu við okkur sjómennina, skipstjórana, útgerðamennina. Þetta kerfi var mikil sátt. Í þessu kerfi byggðum við upp þjóðfélagið heima, lyftum grettistaki í kjörum manna. Jú, það var verðbólga, það var togast gengið fram og tilbaka og aldrei hætt fyrir en allir voru sáttir. Síðan var haldið áfram og svo kom önnur gengisfelling. En málið var að við vorum að byggja fallegt, gott þjóðfélag. Sátt inn í sóknarmarkinu náði aldrei inn í kvótakerfið. Strax þegar við sáum að það átti að leggja fram þetta frumvarp haustið 1984, þá var ljóst að þetta kerfi var eitthvað sem aldrei myndi ganga við fjölstofna veiðar við Ísland. Það er svo einfalt að líta kvótakerfið og sjá að það getur ekki gengið við fjölstofna veiðar. Þú getur ekki búið til einhver mengi af fjórum, sex, sjö tegundum af fiski og sagt á þessu ári ætlum við að veiða þetta mikið af hverri af þessum sjö tegundum. Þetta gengur aldrei og mun aldrei ganga. Árfram í tíman er ekki að það spá fyrir fisk. Þetta veit hver einasti veiðimaður sem fer í árnar sínar einu sinni á ári. Hann er búinn að læra á ána, hann veit að hann getur aldrei satt fyrir hvernig veiðin verður það árið, hvernig veiðin verður þessa viku, í hvaða tölum endar áin mín eftir árið. Þetta verður aldrei hægt að gera. Þetta er nákvæmlega sama í sjávarúti á fiskveiðum í kringum Ísland. Það er ekki hægt að segja með neittni vissu hvað verður hægt að veiða mikið það árið. Við vorum þungaðir í þetta kótakerfi. Það var til reynslu fyrsta árið. Strax fyrsta árið kom í ljós þvílíkir gallar á þessu að 90% af öllum sem voru í greininni, fullir því ég, voru á móti þessu kerfi. Þegar Framsóknarflokkurinn þvingaði það í gegnum ríkisstjórnina í þrjú ár í viðbúti reynslu. Til að gera langarsögu stutta, 1995, þegar formaður sjálfstæðisflokksins sveik kjósendur sínar og gekk til liðs við Framsóknarflokkinn, framsalið var ákveðið, bankarnir voru látnir taka bótalánin að veði. Þá var greinilegt fyrir okkur baráttumennina gegn kótanum að þetta var orðið stríð. Ekkert annað en orustan Ísland. Og hvað kom í ljós? Útgerðirnar söfnuðu ofur skuldum upp á 600-700 miljarða á þessum árum frá 1995 og fram að hruninu. Þessi peningar kútveltu þjóðfélaginu. Við gátum ekki veitt, aflinn var aldrei hámarkaður. Akkur var það? Akkur mátti ekki hámarka aflan? Jú, það var verið að þrengja hringin kvóta eignina. Það var verið að losa sig við menn úr greininni. Þvinga þá til að selja og þrengja svo sem völdin peningarnir færu á færri hendur. Ég er ekki kommunisti og hef ekkert á móti því að menn græði. En eins og til dæmis núna, svo miklu gróði sem útgerðin státa sig af,
byggður á 50% gengisfellingu. Gengisfellingunni sem við berum með laununum okkar, sem við berum með húsunum okkar sem voru seld á uppboði, þetta eru peningarnir sem þeir eru að taka út núna sem við höfum ekki lengur, sem sjúkrahúsin okkar hafa ekki lengur, sem læknarnir okkar hafa ekki lengur. Svona er kótakerfið búið að eyðileggja þetta þjóðfélag á þessum 20 árum síðan að framsalið var hafið. Frekjan sem birtist núna í frumvarpi ríkisstjórnarinnar sýnir að all ádæla sem ég hef haft á kótan var réttmætt. Græðgin er orðin svo mikil að þeir komast ekki einu sinni í gröfina á þess að vera búin að tryggja afkomendur sínum fullan rétt á kótanum, öllum auðlindum hafsins á Íslandi. Sjáið þið hvað græðgin er orðin hrikalega stjórnandi í okkar þjóðfélagi? Nú vil ég hvetja alla til að sameinast gegn þessu kótafrumvarpi, sameinast gegn þessari ríkisstjórn sem situr í skjóli, ég kalla þá ennþá LIU, því að það passar svo vel við þá. Við verðum að rifta þessari ríkisstjórn og ryðja henni út úr Alþingi, við verðum að fá nýju stjórnarskrána okkar staðfesta af okkur sjálfum, hvernig sem við förum að því, við verðum að gera það. Við verðum að breyta fiskveiðistjórninni. Það eru fordæmi fyrir því hvernig Íslendingar breyta stjórn fiskveiða. Við gerum það með einu pennastriki. Við látum ekki útgerðin að segja okkur hvernig við ætlum að ráðstafa auðlindum hafsins. Það er búið núna. Takk ykkur fyrir. Endilega hafið samband á Facebook. Ég er þar ásamt mörgum vinum mínum. Ef þið hafið spurningar, endilega hafið samband. Takk ykkur fyrir, verið þið sæl.